manina. Manina, manina. মানতে হবে। Bagwi tini norok Manik Sahani mangpili norok soklaikha. Naidi, sara Tripura rajyoni borok jotono saimano. Chini Professor Manik, Doctor Manik Saha, bishes khlaiwi chini bubagrano, bubagra ta ringdi hinwi samani. Bo ekjon ei rajyoni mukhyamantri hisabo chwng obono protirudh khlainani muchungo. Bo ekjon susikito, ei 37 lokho borokni bagwi, je borokni bagwi bwchaui samung tangna hinwi pobitro Bidhan Sabha o je bo swmai tangmani, tar bini protipholon chwng tini saimankha, bishes khlai i hani bubagra, i deshno, i rajyono simanto khlai kwrwng thangnai, chini juge juge chini bubagrani je srisiti tabukbo i ha sakao tongkhu, chini Jaintia Place, Rajbari, abono porjonto omanno khlaiwi bo bubagra ta ringdi hinwi samani, chwng abono belai khaiwi, belai tamo hinwi sanani ekkebare kha nango, belai khe kha khamani kok, bono chwng abo dikkar ni da jano. Hingkhe ang abono koina muchungo Manik Sahano, Doctor Manik Sahano, ni rajyoni mukhyamantri hisabo bo immediately chini bubagrano bo nakar ma sannai, yakhai chwng omo tamo, omoni slai ta brihottom andolon chwng khlainani bagwi swkangni dino kaisa preparation nawi tongo. Ang koinai, bo i rajyoni, sara Tripura rajyoni mukhyamantri hisabo Doctor Manik Sahan thani ani oti prerona prathana tongnai, bo jeno chini bubagrani thani nakar santhok, ibono ani message sara Tripura rajyo teibo brihottom andolon nuhugwi tongo swkangni dino. Tabuk anase kanase sara rajyoni borok ei je bubagrani upro je abohai khe allegation babe bo kok samani, bo bubagra ya, bo bubagrani jogyota ya, kintu ei je 13 lokho Tiprasarok, 13 lokho Tiprasarok tei ei 37 lokho am Tiprasa sara ei rajyo jara bosobaskari khlai tongnairok, rokbo chini bubagrano support khlaio, kisu ongso BJP ni je leader, bo borokni bisingo bahai khe kok tisamani bongni abo belai nindajonok, abono chwng selengo, abono chwng actually tamo hinwi sanai, abo hai nindajonok ei rajyo o chwng prothom bar ei rajyo o BJP sorkarni bukhugo tini chini Doctor Manik Sahani bukhugono khnao. Abo belai kha khamani kok, rajyoni borok tabuk abono twiwi ekhonoi bisleson khlaiwi naikha. Borok borok sikkito borok rok borok sao, ei rajyo o rajpurush theke itihas nai phaikha hwnkhe Bangali, Tiprasa, somosto somprodayi borokno bachirinani bagwi, oikkoboddho khlainani bagwi je bubagra kaisa platform toiri khlaimani, bishes khlai Bidhan Sabha o bongni obostha tamo wngkha. A jaga bo bebak seat o twiwi Congress joylab khlaikha. Swkangni ei 2024 ni Lok Sabha nirbachon o nischit kendriyo sorkar bongni sthayi kwrwikha. Aboni bagwi borok ulta palta kok sawi ekhonoi Doctor Manik Saha hai borok. Chwng bisas khlai maya, pobitro kaisa Bidhan Sabha ni je rajyo chaloknai hinwi bo sopot nathani, bahai borok je bubagrano, tini bubagrani upuro je bo protaharona khlaimani, abo tamo hinwi sanai aswk dikkarjonok ei ha sakao prothom BJP ni life o obono nukjakha. Bo ang mone khlaio bo hai ekjon susikito mukhyamantri wngbai bo jogyota wngano hinwi abo ang bisas khlainai maya. Phiyaba tini proman wngkha chini mukhyamantri, ei 37 lokhoni mukhyamantri bini poriskar aina hai, dudh ka dudh, pani ka pani, poriskar babe nukjakha bini jogyota busuk jora. Abono chwng dikkar khlaiya khwnai bo jodi manya hwnkha hwnkhe aswk jodi bini manobik jodi chinta dhara kwrwi hwnkhe mukhyamantri pod resignation rwui rithok hinwi. Obo nok tini bo jaga khlaijak? Obo wngkha Janthum Bazar, 46 Bidhan Sabha Kendro, tai chwng oro 47, 46, 45 miliwi yakhwnai tinta assembly ni Bidhan Sabha Kendro ni borok rok chwng jotono no obono dikkar janok yakhwnai tini ni chini o bikhub misil.